Oh yeah! Mixtape. Bangela umsindo ekuseni kuza nje. Umondi kwi-desk. Buka ngawo. Music slave. Ube sinasenyakatho. Utholi ngani wena? Shot. Bayajwayela laba kumele ngibadise baqatha irebhe yabo bodwa ngisazohlephula kubanisi qondo mosobuswe igama ngisazophuphisa nesizwe ngisazophela lo dotweni ngizobenza bonke bangifile anganabangibongi ngabuyisa irephe nani hip hop yeni ibisifile futhi ningaphika manthani mangabe ungekho kwi-movement yabo bekuthiwe leyo nto ngayiqeda nyanga lamapantsha nithi ayifake nabasakazi ababhifayo nabo ngeke ngibashiye ngithi bathenga abasayidi ingakho sebedisekile noma ningathi ngihlaza anginendaba nani nizinja ngithi ngizama ukunyusa ikasi nina nibhizi nebhizinisi abangihloniphi kodwa engikuthandayo bayangisaba nabangisondeza eduze basuke benzela ukungifight i-district yami yokuqala enandi inyusile izinga sonke sesiyakuthola ithuba sebaphasha nabalisa babengicindezela bengafuni ngiqoke le crowd kubeni bengiuza kuma-shows abo bedoba ngami i-crowd bajike bathi ngi-fake man yaze ngi-understand ngcono lingitshele idubani ukuthi ubani omisa i-flag ngingushintshe sengilenzile kuyikona ukuthi angiyivezi imisebenzi emihle ngiyenzile angincomi ngayo kumavesi angimtheli ngenyembezi and angizwani nokubalisa ngiyazazi ngimu angifuni ukuyiqedela ngokudabukisa ngikhipha amavari ko-Facebook kuma-shows niyaqhuba basithathela live nikhona nisho lutho niyathula mina kangigcini ngokupereza ngiyangazi ngiyalela ngikhipha imfihlo ngishaye inamba nje onokuchatha uyayiveza shame lesibindi enginaso ngiyazi ukuthi nina naso so bafuna ukube indoda ubobukela kumina bras hlula ngisho wangifundisa more than 10 tracks ngimgwinye usengidisa subliminal uyabona ngiyamkakisa laba babengihlanganyela bakhombisa ukungisaba batshelekani iy'ngoma lama-one hit wonder vele sekaningi ngwinile kuthiwa ngwinanga baqhubeke bangichathele ngisho i-crowd isikhalaza kuyabadina ukuthi iskill sami siyanyuka sehle plus ngihlezi ngisefomini esami still aflashuways that's why ngihlale ngihappy uma bengidisa ngibaseleki nabangizama ngey'ntelezi sebeyaza ngithakatheki yazi khona abangidisayo basaba ukukhipha ama-tracks maybe lokho kuzobasiza ukuze balaste kwi-game. I'm a street rapper mina ngirephela umphakathi ngiproud ngokuthi vandalize i-future yamakati umbuso we-rap ungowakho mawuzwana nami angiyi-commercial angisoze ngafake ngenxa yemali rather stay broke ngihlale underground ngiphusha ubuciko keeping it real angifune deal i-rap ungimenisiko vele sibaningi siyayiphila inkinga abanye bamahlathi rap ukuthi uyisifundiswa kusho ukuthi uyohlezi uright urepha ngezinisi se-dictionary akwenza lyricist and ne-real hip hop ayenziwa ama-sample beats ya lesi sikhathi sami futhi sisakude nokuphela mina ngizonifundisa ukutreat-a la makati athanda ukugxeka. I was born to lead kwi-hip hop nguMandela empeleni nguManqobo eshaya isifuba ngokudelela kwathi xhifa imali izwe likahlupha safe futhi ngisazoyenzisisa lento niyoze ningibulale nekhanda eliqine kakhulu iy'chipane ziyazinyanyora sipana kungenalutho esiswini ngiyalindele khona ngifuna ukuphila i-happy life kuphela ngifuna ukuba esikwini ngakho ngiyibhemela insangu ngifuna ukhohlwa into eningi ngoba angifuni ukuplana into ijike ingenzeki kuyangibusisa lokho nginakho ngusikhotheni ongena stress ya ndoda yempandla.